Arkadaşlar merhaba. Bugün astım için, soğuk algınlığı, grip, bağışıklık için bir karışım hazırlayacağız. Sarımsaklarımızı soydum, hazırladım. Zencefilimiz var. Sarımsaklarımızı bir kavanoza dolduruyoruz. 250 gram sarımsağı doldurduk. Ağzını kapatacağız. Sonra bir tencereye suyu kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine bir bez koyuyoruz ve üzerine kavanozumuzu yerleştiriyoruz. Bunu 50 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. Haşladıktan sonra blenderdan geçiriyoruz. Daha sonra içerisine yarım kilo balımızı, bir yemek kaşığı zencefilimizi katıp iyice karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi kıvamını göstereyim size. Kıvam böyle. İnanın soğuk algınlığına, gribe, astıma, öksürüğünüze, bağışıklık sistemine her şeye iyi. Bana dua edeceksiniz yapınca. Videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba.